Учительзаби ва росулъ жинал. Дица росдал администрациялъул рахъалдасан ва гьединго дирго рахъалдасанги, росдалъ ругел жамагӀаталъул рахъалдасанги ракӀ-ракӀалъго баркула жакъа киназдаго гьаб рохалилаб байрам. КӀудияб ВатӀанияб рагъда бертенлъи бащаралдасан 70 сон тӀубай. Гьеб байрам нилъер улкаялда исана юбилейный букӀиналъги батила, гъоб цӀакъ кӀудияб кӀвар кьун нухда тӀобитӀулеб буго гьеб. Нилъеда телевизоралъан бицунги гьадингоги бихьулеб буго, жакъа историялда, Россиялъул историялда гӀагар букӀинчӀеб хӀадурлъи бугила исана, гьадин метер хъеб кколеб буго парад на Красной площади тӀобитӀисеб байрам. Гьеб байрам тӀобитӀиялъе нилъер цинги нилъерго улкаялъул гурони къватӀисанги цинги чанги пачалихъазул бутӀрул рачӀунел руго нилъер Москваялда гьеб байрамалда гӀахьаллъизе. Гьебги ккола нилъер бугеб къимат гьез гьабулеб, цинги гьелде кьолеб бугеб кӀвар бихьун гьабулеб иш. Жакъасеб праздник цинги нилъеца гьеб 75 нухалъ бугеб кӀодо гьабулеб. Нилъеда кидаго кӀоченизеги бегьуларо, кӀоченин нилъеда тӀадаб букӀунаро, щайин абуни, жакъа гьаб бергьенлъи босе щвезе ккани, нилъеца нилъер пачалихъалда, Советский Союз хадуб нухалъ, гьадаб лъуна 25 миллион чияс бетӀер. 25 миллион чи хун вуго гьеб рагъда. Нилъецаго хӀисаб гьабихъан гьеб къадаралъ рахъатан гьеб, нилъеца гъоб абизе бигьа букӀаниги, 27 миллион чи хвезе ккани, гьаб бергьенлъи нилъее щвезе ккани, нилъер букӀинесеблъи абу, нилъер лъималазе абу, нилъер хадусеб гӀелалъе абу. Гьеб ккола цо тӀубараб пачалихъ ракьалдаса тӀайзабураб гӀадин къадар халкъалъул. Жакъасеб праздник нилъеца киндаго гьеб цересел соназеги ха, гъоб исанаги щай, гъоб батӀаго юбилейный гьеб хасго кӀвар кьолеб буго, щай 70 сон гьеб гӀумру кӀудияб заман ккола гьеб. Жакъаги нилъер цинги цӀех-рех кколеб гьечӀо, рагъда тӀагӀаразулги, рагъда хваразулги, арабаг лъачӀезулги цинги жакъаги гьабулеб буго цӀех-рех, жакъаги нилъер телевизоралъеги бихьана, кин доба бортараб самолеталъул рат руго дора запчастал, цинги цӀехолев вуго гьеб, щив летчик гьеб вукӀараваниялъул номер батун буго ракьулъ, цинги гьеб цӀех-рех военный архив борхизе гьединаб щиб абун буго. Гьеб цо мисал, гьединаб мисал чан руго нилъер. Жакъаги нилъер росулъ рагъда ращина чиясул киналниги гьечӀого лъали арабаг тачӀого ругищ нилъер гетӀарал. Гьединал гӀахьалчагӀи. Жакъа нилъер районалда буго бищунго гьитӀинаб гӀанаб росу. ХӀисабиха нилъер росдаца армиялде витӀун вуго, ун вуго нилъер росдаца добровольцалги хажани малъун цинги 74 чи. Гьедин буха нилъер хъвай-хъваялдаги гьаб сагӀат бугеб информация нилъехъ бугеб. 74 чиясул нилъер бергьенлъиго нахъ босун вуго 20 чи. Рагъда хун вуго 53 чи, хун вуго рагъда. Гьебги кӀудияб къадар ккола. Нилъер гьедигӀан кӀудияб росуги гьечӀо. Цинги нилъее щивасул, рагъда хварасулги, рагъда аразулги, щивасулги цӀар ракӀалда цӀунизе нилъеда жакъа тӀадаб буго гьеб. Нилъеца просто цифраби ва къадар абун таниги, жакъа нилъее гьеб къадар масштабе района, масштабе села, масштабе союз, гьел къадар нилъее цӀалдохъабазда лъазе ккола гьеб, киса-киб буго гьеб тарих нилъеца цӀунизе ккола гьеб, гьеб ракӀалда синзеги нилъеда бегьуларо гьеб. Гьеб буго киназго хӀурмат гьабизе кколеб, пачалихъалда жаниб тӀори-тӀори кинаниги мероприятиябазда гьоркьоб, бищун нилъее кӀочезе бегьулареб, бищун нилъее хирияб, бищун нилъее гӀагараб, бищун нилъеца жидер къимат гьабизе кколеб праздник ккола гьеб, бергьенлъиялъул къо. Гьесинги киназдаго дица гьеб жеги тӀадбуссунги баркула гьеб праздник, гьеб хӀурматияб цо, киназго хӀурмат гьабулеб цо. Цинги гьарула цӀалдохъабазеги, учительзабазеги, киналго коллективалъеги цӀалулъ, тарбия-лъай кьеялъул жеги лъикӀал хӀасилал, цинги сундулъго мисаллъун рукӀизе цӀалдохъабазеги буго дир гьари, кир ругониги, жакъа гьанир цӀалулъги, гьанир цӀалулъ къватӀире хъвараб мехалъги, гьел кидаго лъикӀаб рахъалдасан гьелги рагӀизе. Киназего баркала гӀайиб ккараб. Выступление представляется участником кружка художественной самодеятельности нашей школы. Здравствуйте, ребята! учителя и гости наших школ! Поздравляю вас с Днём Победы! Прошло 70 лет, как закончилась Великая Отечественная война. Но 9 мая был, есть и будет нашим главным праздником. Это день национального триумфа, народной гордости, день скорби и вечной памяти. Я предоставляю слово нашим ведущим. Встречайте! Дорогие друзья, мы родились и выросли в мирное время. Мы никогда не слышали воя сирен, извещающих о военной тревоге, не видели разрушенных фашистскими бомбами домов, не знаем, что такое нетопленное жилище и скудный военный паёк. Нам трудно поверить, что человеческую жизнь оборвать так же просто, как утренний сон. Для нас война — история. Славной победе нашего народа в Великой Отечественной войне мы посвящаем сегодняшний вечер. Слово предоставляется ученикам четвёртых-пятых классов. Этот день особенный, желанный, солнце светит ярко в вышине. День Победы, праздник долгожданный, отмечается у нас в стране. Но особенно он дорог ветеранам, слёзы радости и боли в их глазах. Не зажить никак душевным ранам, и дрожат цветы у них в руках. Носите ордена, они вам за победу, за раны ваши честные даны. Носите ордена, в них теплятся рассветы, что отстояли вы в окопах той войны. Носите ордена и в праздники, и в будни, на кителях и модных пиджаках. Носите ордена, чтоб видели вас люди, вас, вынесших войну на собственных плечах. Со славной даты 9 мая 1945 года прошло уже много времени, но мы знаем и помним имя победителей, народ, многие сыны и дочери, которые отдали свои жизни за великую землю свою. Сегодня будет день вспоминаний, и в сердце тесно от высоких слов. Сегодня будет день напоминаний о подвиге и доблести отцов. Нарушив мирную жизнь, внезапно, без объявления войны, фашистская Германия 22 июня 1941 года напала на нашу страну. 70 лет уже прошло, как окончилась война. Война, которая оставила после себя в руинах целые города и посёлки, вывела из строя наши фабрики и заводы. Война принесла много страха и горя, и длилась она 1418 дней и ночей. Но несмотря на холод, голод и повсеместную разруху, наш народ выстоял, наш народ победил. А победил он страшнейшего врага, который смог поработить многие государства. Хоть и прошло много лет, но мы должны помнить и знать о том суровом времени. Мы должны не забывать тех, кто спасал и нашу Родину, и весь мир от фашизма. Кто эти люди? Слово для исполнения песни «Катюша» предоставляется ученицам третьего класса. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты, песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. И пойми,